Brebus, depeus andai atesu meda, eh, depeus torrai a is babilonesus addirittura, quindi seus bonus e depeus fai finta ca su tempus non est passau. Poi su tempus non passat, poita me in sa magia, me in sa religioni, me in su chi est superstitzioni, is seculos no contant E quindi totu passat ma totu abarrat. Antzis, nosu in Sardegna, po fortuna, ingonis ancora puru, eus sarvau cosas chi si funt cancelladas in sa storia. E quindi giai su fueddu sardu brebu, tui bandas a circai me italianu non dd'agatas prus. Mancai giòvunus oi no dd'ant a cumprendi totu, però genti antziana, ma non mancu antziana meda, su brebu ddu scint it'est. E meda genti chi no scit prus it'est però usat ancora unu fueddu chi nau abrebevau. Ite 'olit nai abrebevau? Est stontonau, stròllicu, mesu cuddinia, no est normali. Però no scint ca abrebevau derivat de breu, poita ca est tocau de breu de is breus e quindi est strollicau. Strollicau puru est stròllicu poita est astròligu, astròlogu, calincunu astròlogu dd'at fatu sa fatura e quindi est tocau de de Deus o comunque de calincuna cosa chi est foras de sa de sa normalidadi. Poita ca brebu derivat de verbum, de brevis, breve, breve papale, breviariu, e brebu derivat de verbum e verbum et verbum caro factum est, su fueddu s'est fatu omini, e su fueddu est importanti, su fueddu est sa prima cosa chi fait nasci totu, fiat lux. E insa, de unu fueddu de Deus nd'est nasciu su mundu, aici contant. E poi de su fueddu si passat a su scritu, ca totu scr, scr, grafo, scrafu, scriu, incidis e abarrat segnau in su bronzu, in su marmu, in sa perda, in su in su tebaciu. Li Ittiti, la scrittura cuneiforme, e candu una cosa scrita est lex, est postu impari, lego 'olit nai atacai a pari, arreguai, e quindi candu est lei non si tocat prus. E i dexi cumandamentus funt istaus scritus in perda, non in sms, non si cancellat prus. E quindi tenit importanza manna, verbum. E quindi sigumenti insaras si fueddat pagu e si scriet pagu, chi fueddat e chi scriiat fiant sacrus, fiat sacerdos, sacerdos, e già fiat timiu, fiat rispetau, teniat poderi. Su fueddu al Quran, la lettura, sa Bibbia, il Corano, e e sa Bibbia puru, e su Vangelu puru, però arregodaisindi su fueddu non fiat po totus, fiat scritu cuau, serrau, chi castiais totu sa cultura bizantina, Ravenna, Bisanzio, su libru est serrau, tui non ddu bis mai abertu, candu est chi ddu bis abertu su libru? Dopu Lutero, sa Bibbia fiat po totus, Gutenberg, sa stampa, Ma at depiu sciusciai su cristianesimu, sa religioni, su cattolicesimu, est stadu una rivoluzioni. De Lutero sa Bibbia est diventada cosa po totus, ma primu sa Bibbia non fiat po totus, fiat po pagus, e is pagus poi teniant su poderi. Quindi is primus chi ant fatu is brebus, is primus, is chi ant tentu su poderi de is brebus fiant is predis, ma in sa crèsia, ma is brebus funt primu de su cristianesimu, funt primu de sa de sa religioni nostra. Is primus brebus chi esistint funt, nci nd'est babilonesus, nci nd'est egitzianus,. Akhenaton, de Amenofi Cuartu, no nci nd'est in latinu, is primus chi teneus funt is de de is latzialis antigus. Trasmitiu unu de Catone in De agricoltura, su Carmen lustrale, chi probabilmenti però est etruscu. Nci fiat bisongiu genti, de ominis, de feminas, de nascidas, ma non solu de genti, de bestiamini, in s'agricoltura, de allevamentu, e quindi is preghieras fiant fatas, i pregus, preghiera, fiant fatas po fecondai. E quindi eccu su Carmen, su charme, po affascinai i fescennini fiant is processionis fatas cun is fascius, po affascinai apuntu. E fiant processionis chi si fadiant in su satu, citadis non nci nd'iat, e si curriant avatu 'e pari mascus cun feminas. De una bidda a s'atra, il ratto delle Sabine, andant a furai feminas, oi at essi violèntzia sessuali, ma sa fiat una cosa normali, a cambiai sanguini, poita si coiai cun fradilis e sorrestas non andat beni, e si fadiat aici, deu bandà po seti mesis bonus e furaiaus pari pari, e quindi nosu teneus de De agricoltura de Catone custa preghiera chi si dda lìgiu. E quindi po podi propitziai totu custa cosa o si fait sa prucessioni o chi no de domu in domu si tenint i prebus, is amuletus, su talismanu, su scapulariu, su ferru, is ogetus chi podint atirai su beni e scacciai su mali. No, candu fruciat sa pudda, fulcire, funt unu fueddu latinu po nai zapatai, s'atotzai, candu fruciat sa pudda in su caddai, in su coru, si poniat unu ferru, poita su ferru portat una potèntzia calamida, ma totu, non nc'est fèmina chi non portit sa cadenedda, ma più o meno, e sa cadenedda portat sa cruxi, ma poita dda portat de oru? Ma s'aneddu puru, e poita ca su metallu est pretziosu, il metallu tenit potenza in su medioevo, potenza de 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 elisir, chi non totus is cosas dda tenint, ma su metallu dda portat, sa sa perda ddu portat, su diamanti, sa domu de Deus, chi est domu no est casa est domus, cioè duomo, domus in sardu sa domu, in italianu est duomo, est fata in perda, miga est fata in lardiri, est fata in matoni bellu e in perda, poita sa perda est unu valori chi tirat, poi est disposta segundu is astrus, segundu sas stellas, in unu certu modu, sa pedra est importanti, nc'at perdas particolaris. Si, fia narendi, torrau pagu pagu a coa, is domus in perda, sa domus de Deus, il duomo, est fatu in perda, e ita ita dd'at nau Gesù Cristu a Santu Pedru, nau, ego dico tibi quia tu es Petrus et super hanc petram, no lardiri, petram, edificabo ecclesiam meam, e quindi sa perda est il tempio di Salomone, cosa chi depit durai, i nuraghi funt fatus in perda, sa perda est una cosa Unu valori dolmen, Stonehenge, importantissimu. E candu poi po aciungi fortza a custa fortza, eccu i prebus, eccu sa magia, il potere, tu mei, magos, megas, magnius. E Candu unu tenit calincuna cosa in prus de is atrus e candu tenit cosa in prus andat rispetau e venerau. Is feminas, ca fiant diversas de is ominis, poi teniant cussa luna mesi strana, cosa strana chi is ominis non teniant, fiant ancora segundu is prus magicas. Prus fortis, teniant unu poteri chi mancai a bortas is ominis no teniant, o ndi ddu furant a su mascu e su mascu fiat predi, sa femina puru fiat sa parti sua, unu certu feminismu magicu e nasciant is magas. Però sa maga fiat mala, sa coga, sa giana fiat prus bona e sa maga fiat castiada mali, fiat timia e quindi è come in spagnolu maja, no maca, est maja cun sa jota, la maja desnuda de Goya, e chi poi si narat bruja, sa bruxa in sardu, e nosu naraus sa giustizia t'abbruxit, perché abbruxai, bruciare, nosu non ci pentzaus, ma bruciai 'olit nai bruxai una bruxa, cioè ponni fogu a una strega, abbruciare, poita ca sa femina fiat timida po non fai cosa mala, mabi fatus. In sa in su tempus ma fintzas a pagu tempus puru naturalmenti no quindi no poi tocat purtroppo nci nd'est pagus imoi genti chi si nd'at calincunu chi ndi scit calincunu ma però non tocat a crei ca i prebus funt cosas candu narat ento onomati tu patros kai tu iu kai tu pneumatos agiu in grecu e tui ddu naras in italianu o in sardu in nomine 'e su Babbu de su Fillu e de su Spiritu Santu est prebu Est unu prebu chi poi est fatu is tres ca funt per omne trinum est perfectum, ma poi in tres fait sa cruxi in cuatru logus, nord, sud, est e ovest, funt is cuatru puntus cardinalis, tui ses cumenti circhendi un'armonia cosmica cun s'universu, una fortza in prus po cumenciai sa giornada, po fini sa giornada candu ti crocas e cumenciai s'incras. Sa cruxi, su segnu 'e sa cruxi est unu prebu, est su prebu de i prebus, po antonomasia eus a nai praticamenti. S'Ave Maria e narat grazia plena, narat Ave Maria grazia plena, est unu prebu, non si narat prus, o si narat ciao, si lassat unu messagginu e totu est cambiau, ma s'Ave Maria abarrat ancora cumenti fiat duamilla annus fait, ni prus e ni mancu. Grazie signor Torto. Prego, su pagu chi podiaus fai dd'eus fatu, in bene e in male, calincuna cosa scandalosa dd'apu narau, deu ddu pentzu u' pagheddu a modu miu, su pagheddu. Senza pregiuditzius, deu mi praxit a nai is cosas cumenti ddas cumprendu a modu miu, senza de depi nudda a nemus e circa circhendu de torrai a bi funt is originis de su passau, quindi cosas chi a nosu podint paressi scandalosas, po mei no funt nisciunu scandalu, funt cosas normalis de sa vida, quindi seus arribaus a Babilonia e seus torraus a domu, eus fatu giru mannu.